Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum de lei. Namai hebaikeu hezie kechum, dam mai tingchua kedeirei nsa zieme kuak gene paulia gai ra de lei. North East State Assam ge Zeliangrong Baudi Assamme bau gu annual meet cum general election tenure henai kum tingkum kum 2023 gene 26 hangge kaklangbe nzenai hebaikeu hezie kena hemamai ge Lodiram, Haflong gene bam de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Zeliangrong Baudi Assamme bau gu office taki ge nggua ra hangge kelang gai dai kahachime Shri Ambrose Riame ze President hangge kelang gai, Shri Kilungbe Zenme ze Vice President hangge kelang gai, Shri Galakbe Neume ze General Secretary hangge kelang gai, Shri Igianeng Daime ze Finance Secretary hangge kelang gai zai Shri Peuningbe Neume ze Information and Public Relations Secretary hangge kelang gai zai Shri Hailangkambe Kome ze Treasurer hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ai Zeliangrong Baudi Assamme bau gu office taki ge nggua ra hangge kelang gai kahachime mina hangserukme bau zene tenure penui gu henai kum tingkum kum 2026 gene tingkum 2026 ria penui ne ai office taki ge nggua ze penui tâ ngeu tei gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene ndanai tingkak ge ngkime leisiname mina hangna mpuimi, mina hangkat zaine mpeumi mina hangkat ze helui chimakme ne deichat nibe lam gene Indiaram gu Central Bureau of Investigation, CBIme ne tettibe hebaikeu hezie kat ntang mai ge mina hangmedaime je nim de lei ze kacheu de lei, zai chipau ruage CBIme ne henapoine mina hangna ze du nim kam pam de lei ze kacheu de lei, ngkime mina hangna leisiname je deichatbe lam gene. Zai chige CBIme ne nim nime mina hangmedaime bau ze kechîngme mpeumi mina hangna zaine mpuimi mina hangna lei ze kacheu de lei, zai mina hangna ze mpuimi henapoine lei, zai penui je Manipur Churachandpur District gene nim de lei ze kacheu lei. Zai chige CBIme ne nim nime mina hangmedai kechîngme bau zi ze mpeumi mina hangna Pauminlun Haokip benai S Malsong Haokip, zaine mpuimi mina hangna zi ze Lingneichong Baite benai Tinu Ping lei ze kacheu de lei, zai penui je Indiaram gu CBIme nai state gu police zaine security forcesme ne hero lu ze operation tewbe ne Churachandpur District Hanglep area kacheube bam gene nim de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne du pe gu Twitter ge raw gai de lei, zai ngkime leisiname mina hangna ze deichatme ze kesabe kedibe pei sing gu lei ze du kacheu de lei. Zai Manipur ge ngkime mina hangna leisiname mpuimi mina hangkat zaine mpeumi mina hangkat ze deichatbe lam gene nim nime chuna mina hangmedaime bau du ze Assam gu Guwahati gu hetu rambe ki gene teilia ra hang zaine hekîkeu ra hangge lang gai ne lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Guwahati gu hetu rambe ki special court ne ai nim nime mina hangmedaime bau du ze CBI gu custody kebang ki ge bam ku ra hangge hezie mengeu ne hangge lang gai ne lei ze kacheu de lei. Hebaikeu hezie sena mai dezaine chuna ai nim nime mina hangmedaime bau du ze Assam Guwahati gu hetu rambe ki special court ge teilia ze penui peireige sam ze hekîkeu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe pat ze ngkime leisiname mina hangna ze helui chimakme ne deichat nibe lam gene ngkime kiebe bam Imphal Valley District ge ziemmename kakleube ze peting ketie ze tat hang ze leisiname zaine ziemmena ge kieme ne penui lung lak ze protest tew. Protest tewme je sipaime ne katingkangbe gene ziemmena ge kie ze hezam ze mi hangsam â hezam tew kesang ku ramme du pat de lei. Chipau ziegene ai Kukime nim nime mina hangmedaime bau zene ngkime leisiname mina hangna ze deichatbe ze nchichiak di lei dizai na penui peireige ai mina hangmedaime peireige kesabe kedibe penui je keringting kebang ki ge bang ra mei nune deichat tone ra mei kacheube samria ze kamkeu gai ro mak de lei. Zaine North East State Nagaland, Dimapur ge Ao Youth Organizationme ne nzenai hebaikeu hezie kena hemamai ge Blood Bank District Hospital ge blood donation camp bam gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Dimapur Ao Youth Organizationme bau zene Blood Bank District Hospital ge hezai peibe blood donation camp bam gaibe ze kanrame chaugume hezai kanangme hangge lei ze kacheu de lei. Zai penui ne chige hezai nthane peipat kaibe ze chaugume nra ze tewdau lak ze hezai nggame je hezai kanangme hangge peipat kai ze kangngabe lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah, zene President Draupadi, zene Indiaram state kecham cham gu Chief Minister, MLAs me, zene state legislative gu elected candidate members chang ze bam ramme ne, zenai hebaikeu hezie kena hemamai Father of the Nation, Mahatma Gandhi ze lungkeube tingnai mikpui wangchangbe lo 154 birth anniversary ze peting chitau gai de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister, Union Home Minister, zene President of India, state cham cham gu Chief Minister meramme, MLAs meramme zene Minister kecham chamme ne Mahatma Gandhi ne paringbe ting ge ta misongga ze yibe tewgaibe lam ge penui suiyi ze ketabe sam du pei gai. Zai chirunne mak ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pe gu X Twitter ge du aigum ze raw gai de lei, Mahatma Gandhi ne paringbe ting ge Indiaram kedei Britishme dagene sutbe him chang le ra zai anui lungzeu ne ngau ra hangge pa tâtew gaibe lam ge du sakeu gai zai chirunne mak ze Mahatma Gandhi ne Indiaram ge kelungme leine hangge hezai telung yibe teilia gai, zene ziemmena lungbe sie ramme du misongga ze yibe ketei gai de lei ze acheu ze raw gai de lei. Zaine North East State Meghalaya ge ’nzenai hebaikeu hezie kena hemamai ge getei peranchibe 5.2 magnitude wang de lei ze kacheu de lei. Zai Meghalaya State ge getei peranchibe 5.2 magnitude wangbe gene Indiaram State Assam benai West Bengal ge du deitau, Bhutan benai Bangladesh kedei ge du deitau de lei ze kacheu de lei. Zai Meghalaya State ge getei peranchibe 5.2 magnitude wangbe gene chuna ria ziemmename kahezambe zaine mâ-mâ dei ka'nsiabe lam za lia gai ma lamui rei lei. Zaine ai Meghalaya State ge getei peranchibe wangbe bam ze North Garo Hill District ge ’nzenai hemamai hegî ’nchat 6 ze minute 15 aigumbi hige wang de lei ze acheu lei. Zai China Guangzhou City ge henai kum tingkum kum 2023 Asian Game kantabe be ze kecham chambe ’ntate ze bambe lam ge lia gai ra de lei. Henai kum tingkum kum 2023 Asian Game China Guangzhou City ge kantabe be ze kecham chambe ’ntate ze bambe ge duiwang ’ngkielang zaine heto hî medal ngau ’ngkielangbe ze Chiname ne lei ze kacheu de lei. Chiname ne chuna gold ge duitat tibe 146, silver ge 81, bronze ge 42 pelane 269. Zai Japanme ne gold ge 33, silver ge 44, bronze ge 45 pelane 122. Republic of Koreame ne gold ge 31, zaine silver ge 39, zaine bronze ge 63, pelane 133. Indiame ne gold ge 13, silver ge 24, bronze ge 23, pelane tew ze 60. Chinese Taipeime ne gold ge 12, silver ge 10, bronze ge 17 pelane 39. Uzbekistanme ne gold ge 11, silver ge 14, zaine bronze ge 18 pelane 43. Thailandme ne gold ge 10, silver ge sena, bronze ge 16, pelane 33. North Koreame ne gold ge sena, silver ge 10, zaine bronze ge mengeu, pelane 22. Hong Kongme ne gold ge seruk, zaine silver ge 15, bronze ge 23, pelane 44. Henai kum tingkum kum 2023, chuna Asian Game tate ze bambe ge, duiwang kielangbe gu position, rank Indiame pa mengeube ge lamui zaine Chiname ne railangbe ge lamui kacheu lei ze chichang gai de lei. Aigene namai hebaikeu hezie kechum tingkum 2023, dam mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.